Helo, dwi'n gwneud y fideo fer yma heddiw i ddweud fy mod i'n ceisio Enwebiad ar gyfer rhestr Plaid Cymru Gorllewin Cymru at etholiad y Cynulliad y flwyddyn nesaf. Dwi'n credu mai fi yw'r person gorau i arwain y tîm yma yn yr ardal, gan fy mod i wedi adeiladu y blaid yn yr ardal, wedi recriwtio aelodau newydd ac wedi bod yn rhan o nifer fawr o ymgyrchoedd ar hyd y 5 mlynedd diwethaf yma. Dwi yma yng Nghastell Nedd yn benodol, oherwydd cyn y Nadolig wnaethon ni cynulo 20,000 o bunnoedd mwyn sicrhau bod goleuadau Nadolig yn digwydd yma yn y dre pan roedd Cyngor Castell Nedd wedi penderfynu torri'r gyllideb. Wnaethon ni cael y Nadolig gorau erioed oherwydd roedd y gymuned yn rhan gynhenid o hynny. Ond ar hyd y rambart dwi wedi bod yn gweithio'n galed hefyd. Ym Mhen y Bont, enghraifft gweithio yn erbyn israddio'r gwasanaethau iechyd yno, ymgyrchu yn gryf yn erbyn glo brig ar hyd y rambarth ac hefyd ymgyrchu i gadw cyffordd 41 ar agor ym Mhotolbert. Ar lefel cenedlaethol, dwi wedi bod yn rhoi gyfraith ger bron mwyn sicrhau bod pobl ifanc yn gallu gadael ysgol gyda'r sgiliau ariannol sydd angen arnyn nhw. Dwi'n credu mai fi yw'r person gorau i gymryd y frwydr at llafur yn y bai ac hefyd ar lefel cenedlaethol. Ymunwch yn yr ymgyrch.